Perqué la mèstra es pas aquí? Cresi qu'a lo Covid. Me sembla qu'ai vist Ricou lo tesson. Oh non, pas Ricou lo tesson. Gaston, al tablèu, taula de 9 dins lo desòrdre. Lo mus! Gaston! Oh non. Mon paure, siás mòrt! Mas siás emmascat uèi! Ben, sèm totis emmascats! El tanben, ieu tanben, tu tanben, lo regent tanben! Mas bogre d'ase, comprenes pas res! Ben si, compreni ben que i a quicòm que truca! Emmascats! Ò Gaston, i a quicòm que truca! En occitan, cal pas mesclar una masqueta e un masc o una masca. Una masqueta es una proteccion que cargan per se parar de las malautiás e protegir los autres. Un masc o una masca es una persona que vos pòt getar un missant sòrt. Demonstracion! Tu, pendent tota una jornada, diràs tot lo contrari de çò que pensas. Ha, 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 ha! T'agradariá de partir dins un supèrbe parc d'atraccions amb toti tos copins? Non. E vòs manjar ma cròta de nas? Ò! E aquí, un masc amb una masqueta. Mèfi, mèfi. Avètz pas quicòm per emmascar los autres? T'agachi, t'agachi. Mèfi. Emmascats! Ha, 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 ha!